yang ngopi praktek ngono kuwi ya mesti Bisa praktek nek bubut ya bubut gimana kita nek PKL ini praktek itu iya ini ora nang bengkel masih gitu iya enggak seneng jadi gak usah ngomong jangan tenang yo rasa banter-banter iya yo rambut ini saiki ning SMA tak kena potong biasa ini api rambutnya dipotong apa ya belum tok ya kayak wis tahu jane dia mergo rambutku tak gawe kaya rata ngono to kaya poni ngono gitu delok sebenarnya kaya batok ora dikondang pindhek nih ngrapek nih kuwi biyen sekolah ya bapak ini betul beda atau sih itu babatan kan itu aja mas hmm. Mana yang bersepuluh kita rombol roli mengikur ya biu telur 6 kan enak
jen. Dulu tangi sore. Hmm? Tangi sore. Sore melayu-melayu. Kira apa-apa toh Om? Apa? Melayu-melayu, baru pijet. Pentingnya ngambek. Ojo mulai penggunaan Heeh. ibarat dulu ngopi jam sama jam 10 sudah selesai. Yang mana ya? Heeh. Kurang satu karena ya kalau mau masuk yang lebih ini Ya ayah ora tahu. siapa? Awamu? Penting kayak dikabari. Iya. Ngabari. WA. Yo. Ngabari Om. Nah iya. Di ngabari. Gue rata gini mulai kuliah. Ya. Ya dikabari musuh-musuh. Kira nesu welek. Iya ya. Mamanya masih dikabari ora apa kali ya. Semua. Aku nerang ngomong. Kamu? Mama. Mamamu? Kita ngaku. Wajar gitu. Pengen anak-anaknya api. Iya. Iya iya. Pengen anak baik-baik saja. Seorang ibu yang dia iya. Aku biar nggak tahu dia. Nah, ini siapa? Yo, oke. Oke men. Kau salah dia Om. Kau salah dia. Iya.